Non malom kam le nangke-ong. Isopi pen chorapet junrapet longle pinlo. O, thurlo paimir. Netum ke jo nangpai pen sa kejun loklo. Po, pini ke nang office dundedet ma? Pini ke Karbi Anglong kangkir ta ho pai. Lasi ne pini ke office dun jokplot po. Pai, po. Pini ke nening kecheng samnai apinso. Vaisong po. Itum ahem va ingtang ho po. Pevang anang, pini ke nangpo ta hem si do, netum nangpo pen chingkidunpo. Paimir, lapu kali ho. Nang matha pame nangji. E nang nang-ik le kedo kali, nangbong le kedo kali ho. Netum nangpai pen ko-an lo ne nangphan nangkachinghon. Lasi pinso theklok aling, ning chedokdun ta baret, ning chingsabun ta baret ke chokche ho. Ahok lo po nang nangkipudun ta. Nangtum nephan nangkachinghon asonthotsi ne ta nangchemathalo po.